a contemplar una visión inédita de España. Desde el inmenso cielo azul, a bordo de un reactor supersónico, los pueblos y ciudades de nuestro país adquieren una dimensión nueva, desconocida. Salimos de Madrid hacia el sur y la capital aparece así desde el aire, una gran mezcla de edificaciones con evidente deseo de expansión y todo el conjunto surcado por grandes avenidas y nuevos accesos a los núcleos de descongestión urbana. Los alrededores dan también su propia fisonomía a la gran urbe, que hoy supera los 3 millones de habitantes. El campo de la Mancha, escenario de las aventuras de nuestros héroes Don Quijote y Sancho, en su hermoso perfil de llanuras moteadas de blancos molinos. Baja ahora nuestro avión podando casi las cepas donde la vid promete su generosa cosecha. El olivar andaluz. Estamos en tierras de Jaén. La maravilla de las grandes extensiones olivareras se nos muestra sobre la sombra del reactor con su mágico trazado. El puerto de Cádiz. Un nuevo puente hace más fácil el tráfico por la bahía y los pueblos de la provincia andaluza se hallan ahora más próximos entre sí. La punta de Tarifa es el final de la Costa de la Luz. Bordeando, llegamos a Gibraltar. El Peñón, tierra española, se alza como centinela del Mediterráneo. Y junto a él, La Línea, otra blanca maravilla del litoral, ciudad adelantada de la España en desarrollo. Y esta es la mundialmente famosa costa, donde el sol tiene su cita los 12 meses del año. Las extraordinarias instalaciones hoteleras acogen al gran turismo internacional que acude a nuestro país buscando tranquilidad para su descanso. Al final de la costa, Málaga, la capital. Y pasamos sobre su serranía, dejando atrás las altas y quebradas montañas, los redondos alcores, los valles, collados y los pintorescos pueblos blancos. Granada es un nombre mágico en el gran mundo de las leyendas españolas. Granada es sobre todo la ciudad de los jardines y los juegos de agua. Junto a la capital andaluza se yergue Sierra Nevada, paraíso del esquiador, a pocos kilómetros del mar. Granada reúne de esta forma dos poderosos atractivos para los aficionados a los deportes de invierno y a los estivales. Las nubes parecen cercar nuestro avión. Todo el cielo, cubierto en esta blanca cortina, oculta la llegada a nuestra próxima visita. Llegando abril, la primavera entra en Sevilla. El río, el ancho brazo del Guadalquivir, convierte la ciudad prácticamente en puerto de mar. En esta época, las acacias parecen encenderse y rompe la flor de azahar en los muchos naranjos de la gran urbe meridional. Volamos ahora hacia Córdoba, el castillo de Almodóvar del Río. Córdoba, encerrada en sus recuerdos árabes y romanos. Los puentes cercan el Guadalquivir. El pantano de Alarcón, camino de la tierra antigua de Cuenca. La ciudad encantada, de larga historia, parece dormir en el bosque, como dijera de ella Eugenio Tors. Zaragoza, la antigua César Augusta, la bella ciudad sobre el Ebro.
Peñíscola, un prodigioso enclave en la costa de Azar. La Costa Brava, desde Cadaqués a la frontera francesa, se nos muestra en la sucesión de plácidas calas de los pueblecitos del litoral. Estas playas dieron el paso de fenicios, griegos y romanos. Ampurias, Lloret, Rosas, Tosa, conservan recuerdos de aquellas antiguas civilizaciones. En vuelo espectacular, a baja cota, sobre los valles floridos de La Rioja. Ahora, un paraje impresionante, el Pirineo catalán. Encerrado entre montañas, poblado de bellísimos lagos, este hermoso lugar de nuestra geografía es atracción para los montañeros en todas las épocas del año. Los macizos nevados, los altivos picos, parecen encaramarse sobre la blanca llanura. La nieve se cambia en primavera por bellísima flora. Una maniobra arriesgada del reactor con el fondo del paisaje pirenaico. El mar desde Santander hacia Asturias, donde el rugiente Cantábrico aplaca su furia sobre la costa. Las olas van y vienen hacia la inmensidad en un rítmico movimiento lleno de sugerencias. Escondidas caletas en estas playas solitarias de la costa pasan bajo nosotros. El gran bosque de eucaliptus se extiende próximo al mar. Una perspectiva inesperada, la Peña de Francia, albergue de un pequeño monasterio. Salamanca, ciudad monumental, con su antigua universidad y su catedral, modelo impresionante de la última época del gótico. Extremadura, tierra de conquistadores, está representada por este bello pueblo que es Guadalupe. Toledo es, como dijo el poeta, ilustre y clara pesadumbre de viejos edificios coronada. Y Ávila, castillo de Dios, baluarte de celtíberos y romanos, ganada por Alfonso III el Magno a los infieles. El monasterio de San Lorenzo del Escorial, símbolo de la España tradicional, y el Valle de los Caídos, prodigiosa obra monumental de nuestro tiempo. Esta es la gran sierra del Guadarrama, con parajes tan conocidos como la Bola del Mundo y Siete Picos. Dominada por la proa de su alcázar y catedral, pasa ahora Segovia bajo nosotros. Nuestro viaje está a punto de terminar. Volamos sobre campos de Teruel. La luz del atardecer parece despedir el fantástico vuelo. España se nos ha mostrado como algo vivo, palpitante. En su tierra o desde su cielo, este país de contrastes inesperados es por encima de todo una unidad antigua, sorprendente, desconocida. Esta nueva geografía de presas y pantanos marca el paisaje final a este vuelo rápido que ha pretendido captar las inigualables bellezas que se ofrecen desde el techo de España.